menjawab, agamaku Islam. Kemudian dua malaikat tersebut bertanya lagi, siapakah orang ini yang diutus kepada kalian? Maka orang tersebut menjawab, dia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusannya Allah. Maka dua malaikat tadi mengatakan kepadanya, dari mana kamu mengetahui hal tersebut? Orang tersebut menjawab, karena aku telah membaca kitabullah, membaca Al-Quran, kemudian aku mengimaninya dan mempercayai apa yang datang dalam Al-Quran tersebut. Dan ini merupakan jawaban seorang yang mukmin. Kemudian di dalam hadis tersebut disebutkan cerita orang yang ragu-ragu dalam menjawab pertanyaan-pertanyaan para malaikat tersebut, dua malaikat tersebut. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Imam Ahmad dan Imam Al-Hakim, dan disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah. وهذه الأصول الثلاثة أعلن عمر بن الخطاب رضي الله عنه الرضا بها بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم في بعض المقامات، منها ما رواه البخاري ومسلم من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر وقال لأصحابه من أحب أن يسأل عن شيء فليسأل عنه، فوالله لا تسألوني عن شيء إلا أخبرتكم به ما دمت في مقامي هذا. فأكثر الناس البكاء، فقام إليه رجل وقال أين مدخلي يا رسول الله؟ قال النار. فقام إليه رجل آخر فقال من أبي؟ قال أبوك فلان. وأكثر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقول سلوني سلوني سلوني، فبرك عمر رضي الله عنه على ركبتيه فقال رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال عمر ذلك. ومنها ما رواه مسلم من حديث أبي قتادة رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال كيف تصوم؟ فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى عمر رضي الله عنه غضبه قال رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجعل عمر رضي الله عنه يردد هذه الكلمة حتى سكن غضبه صلى الله عليه وسلم. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tiga landasan ini juga pernah diumumkan oleh Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu tentang keridhaan beliau kepada tiga landasan ini. Beliau mengumumkan keridhaan beliau kepada tiga landasan ini di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari hadis yang diriwayatkan dari sahabat Anas radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah naik ke mimbar. Kemudian beliau mengatakan kepada para sahabatnya, siapa yang ingin bertanya kepadaku tentang segala sesuatu, tentang sesuatu apapun, maka silahkan bertanya tentangnya. Demi Allah, tidaklah kalian menanyakan kepadaku tentang sesuatu kecuali akan aku kabarkan jawabannya selama aku masih di tempatku ini. Mendengar perkataan itu, orang-orang yang berada di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis, dan mereka menangis panjang. Kemudian ada seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan orang tersebut mengatakan, di mana tempat masukku wahai Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, neraka. Tempat masukmu adalah
neraka. Kemudian ada orang lain datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang tersebut bertanya, "Siapakah bapakku?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Bapakmu adalah si fulan." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang perkataannya, "Siapa yang mau bertanya? Siapa yang mau bertanya? Siapa yang mau bertanya kepadaku?" Maka Umar radhiyallahu anhu bersimpuh di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar mengatakan, "Kami telah ridha terhadap Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kami, kepada agama Islam sebagai agama kami, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul kami." Mendengar perkataan Umar ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam dan tidak meneruskan perkataannya lagi. Di antara kisah yang menjelaskan hal ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari hadis sahabat Abu Qatadah radhiyallahu anhu, bahwa pernah ada seseorang mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian orang tersebut bertanya, "Bagaimana engkau berpuasa wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar pertanyaan tersebut menjadi marah. Kemudian ketika Umar melihat bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah, Umar mengatakan, "Kami telah ridha terhadap Allah sebagai Rabb kami, kepada Islam sebagai agama kami, dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kami. Kami berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kemurkaannya dan kemurkaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka dengan perkataan Umar ini, dan beliau mengulang-ulang perkataan ini sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam reda marahnya. وقد ذكر العلامة ابن القيم رحمه الله في كتابه مدارج السالكين حديث العباس بن عبد المطلب وحديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما، وقد تقدم ثم قال: وهذان الحديثان عليهما مدار مقامات الدين وإليهما ينتهي، وقد تضمن الرضا بربوبيته سبحانه وألوهيته، والرضا برسوله صلى الله عليه وسلم والانقياد له، والرضا بدينه والتسليم له. ومن اجتمعت له هذه الأربعة فهو الصديق حقا، وهي سهلة بالدعوة باللسان، وهي من أصعب الأمور عند الحقيقة والامتحان، ولا سيما إذا جاء ما يخالف هوى النفس ومرادها من ذلك. فبين أن الرضا كان به لسانه ناطقا، فهو على لسانه لا على حاله. فبين أن الرضا كان به لسانه ناطقا فهو على لسانه لا على حاله. فالرضا بإلهيته يتضمن الرضا بمحبته وحده وخوفه ورجائه والإنابة إليه والتبتل إليه وانجذاب قوى الإرادة والحب كلها إليه. فعلى الراضي بمحبوبه كل الرضا، وذلك يتضمن عبادته والإخلاص له. والرضا بربوبيته يتضمن الرضا بتدبيره لعبده، ويتضمن إفراده بالتوكل عليه والاستعانة به والثقة به والاعتماد عليه، وأن يكون راضيا بكل ما يفعله به. فالأول أي الذي رضي به إلها يتضمن رضاه بما يأمر به، والثاني وهو الذي رضي بربوبيته يتضمن رضاه بما يقدره عليه. Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah di dalam kitabnya Madarijus Salikin menyebutkan hadis Al-Abbas bin Abdul Muttalib dan hadis Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma yang telah kita sebutkan sebelumnya. Kemudian Imam Ibnul Qayyim rahimahullah
mengatakan atau mengomentari hadis tersebut, kedua hadis tersebut, bahwa dua hadis tersebut mencakup tingkatan-tingkatan agama, dan kepada dua hadis tersebut agama ini berakhir, mencakup semua nilai-nilai agama ini. Karena kedua hadis tersebut mencakup ridha terhadap rububiyahnya Allah Subhanahu wa taala, ridha terhadap uluhiyahnya Allah Subhanahu wa taala, dan ridha terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mengikuti perkataan-perkataan beliau, dan juga ridha terhadap agama yang dibawa oleh beliau dan menyerahkan diri terhadap agama tersebut. Barang siapa yang berkumpul padanya empat hal ini, maka dialah yang disebut sebagai as-siddiq. Dialah orang yang benar-benar sampai pada derajat as-siddiq. Dan derajat ini mudah ketika disebutkan dengan lisan, namun dia termasuk di antara perkara-perkara yang paling susah ketika dinyatakan dalam perbuatan atau ketika kita sedang diuji. Apalagi ketika kita dihadapkan dengan sesuatu yang tidak disenangi oleh hawa nafsu kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan atau menjelaskan bahwa ridha tidak hanya dengan lisan saja, tapi juga ridha harus dengan perbuatan. Kemudian ridha dengan uluhiyah Allah Subhanahu wa taala itu mencakup ridha terhadap mahabbah atau kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, ridha dalam takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ridha dalam rasa berharap kepada Allah, rasa kembali kepada Allah, selalu beribadah kepada Allah, dan menjadikan semua keinginan yang ada hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, dan juga mencintai apapun yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ridha dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala mencakup ridha terhadap pengaturan Allah Subhanahu wa taala terhadap para hambanya, dan ini mencakup mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam bertawakal kepadanya, dalam meminta ampun kepadanya, meminta pertolongan, dalam mempercayai, dalam hanya bersandar kepadanya, bahwa kita ridha dengan apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. Yang pertama, ridha yang pertama yaitu ridha dengan uluhiyah Allah Subhanahu wa taala, ini mencakup ridha terhadap semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, ridha dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala mencakup semua ridha terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. وأما الرضا بنبيه صلى الله عليه وسلم رسولا فيتضمن كمال الانقياد له والتسليم المطلق إليه، بحيث يكون أولى به من نفسه، فلا يتلقى الهدى إلا من مواقع كلماته، ولا يحاكم إلا إليه، ولا يحكم عليه غيره، ولا يرضى بحكم غيره البتة، لا في شيء من أسماء الرب وصفاته وأفعاله، ولا في شيء من أذواق حقائق الإيمان ومقاماته.
قال لا يرضى في ذلك بحكم غيره ولا يرضى إلا بحكمه، فإن عجز عنه كان تحكيمه غيره من باب رضاء المضطر إذا لم يجد ما يقيته إلا من الميتة والدم، وأحسن أحوال أن يكون من باب التراب الذي إنما يتم به عند العجز عن استعمال الماء الطهور. وأما الرضا بدينه فإذا قال أو حكم أو أمر أو نهى رضي كل الرضا ولم يبق في قلبه حرج من حكمه وسلم له تسليما ولو كان مخالفا لمراد نفسه أو هواها أو قول مقلده وشيخه وطائفته. انتهى كلامه رحمه الله منقولا من كتابه مدارج السالكين المجلد الأول 271. ونكتفي بهذا القدر، ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا أجمعين لكل خير. Adapun ridho kepada atau ridho terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai seorang Rasul, maka ini mencakup kesempurnaan seseorang dalam mengikuti perkataan-perkataan beliau, dalam menyerahkan dirinya kepada syariatnya, kepada ajaran yang dibawa oleh beliau, sampai-sampai orang tersebut akan mendahulukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melebihi dirinya, sehingga orang tersebut tidaklah mengambil petunjuk kecuali dari kalimat-kalimat yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia tidak mengambil keputusan kecuali kepada beliau. Begitu pula tidak memutuskan hukum kepada orang lain kecuali dengan hukumnya beliau. Dia tidak ridha dengan hukum yang lainnya sama sekali. Tidak pada bab asma dan sifat dan penjelasan-penjelasan mengenai Allah Subhanahu wa taala, tidak pula pada sesuatu yang berkenaan dengan hakikat keimanan dan tingkatan-tingkatannya. Orang tersebut tidak ridha dengan apapun kecuali dengan hukumnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia tidak ridha kecuali dengan keputusan beliau, keputusannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun apabila dia tidak mampu melakukan keputusan beliau, maka dia menjadikannya hanya sebagai makanan orang yang sudah terpaksa. Makanan seperti makanan bagi orang yang sudah dalam keadaan terpaksa, maka dia tidak memakan selain yang bisa menjaga kekuatannya saja. Dan yang paling baik bagi dia dalam menghadapi hal tersebut adalah seperti orang yang menggunakan pasir atau debu untuk bertayamum ketika dia tidak mampu untuk menggunakan air atau tidak mampu mendapatkan air. Inilah ridha kepada Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulnya. Dia akan melakukan apapun yang diinginkan oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau tidak mampu, dia melakukan hal lain, tapi hanya sebagai keadaan terpaksa saja. Adapun ridha kepada agama Allah Subhanahu wa taala, maka apabila Allah Subhanahu wa taala menghukumi sesuatu atau memerintahkan sesuatu atau melarang sesuatu atau ridha dengan sesuatu, maka dia ridha juga dengan apapun yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak meninggalkan perasaan berat sedikit pun di hatinya dalam hukum yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia menerima hukum tersebut dengan apa adanya, dengan seluruh kesediaannya, walaupun hal tersebut tidak sesuai dengan hawa nafsunya atau tidak sesuai dengan
perkataan orang yang diikutinya atau syekhnya atau kelompok dia. Inilah yang dikatakan oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau Madarijus Salikin di jilid pertama halaman 271. Kiranya sekian yang bisa kami sampaikan dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan taufik kepada kita semuanya untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Nah, kami ucapkan terima kasih jazakumullahu khairan untuk Fadilatul Syekh yang telah menyampaikan dari sore yang berbahagia ini, dan kepada Al-Ustadz Musyafa yang telah menerjemahkan. Dan kami mohon maaf karena waktu yang tidak mencukupi bagi kita untuk menghadirkan sesi interaktif. Maka dengan demikian kami akhiri pertemuan kita, dan kami memohon maaf untuk Anda yang telah menyampaikan pertanyaan. Saatnya bagi kami untuk mengumandangkan adzan salat maghrib untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya. Selamat menunaikan ibadah salat maghrib untuk Anda semua. Terima kasih kebersamaan Anda semua. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.